ជំរាបសួរសិស្សស្រីបងប្អូនសិស្សានុសិស្សទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីស្វ័យសិក្សាពីចម្ងាយក្នុងមុខវិជ្ជាជីវវិទ្យាថ្នាក់ទី11ជួបជាមួយអ្នកគ្រូឈ្មោះជាសុភាជាគ្រូបង្រៀនមកពីវិទ្យាល័យព្រះស៊ីសុវត្ថិសាលារៀនជំនាន់ថ្មីចាថ្ងៃនេះយើងមកបន្តមេរៀនទី2ក្រូម៉ូសូមនៅចំណុចថ្មីទៀតចាគឺខ្លឹមសារចំណុចទី3ជំងឺតពូជចំណុច 3.1 ជំងឺតពូជលើក្រូម៉ូសូមធម្មតានិងចំណុច 3.2 ជំងឺតពូជជាប់នឹងភេទអញ្ចឹងជាដំបូងអ្នកគ្រូសូមបង្ហាញវត្ថុអំណរនៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងសិនណាក្រោយពីបងប្អូនបានបញ្ចប់ខ្លឹមសារមេរៀនថ្ងៃនេះគឺបងប្អូនអាចអនុញ្ញាតនៃពាក្យថាជំងឺតពូជព័ត៌មានពីការបញ្ជូនជំងឺតពូជលក្ខណៈអន្តរជំនាន់ក្រោយព័ត៌មានពីការបញ្ជូនជំងឺតពូជលក្ខណៈលុបទៅជំនាន់ក្រោយរៀបរាប់ពីឈ្មោះនិងលក្ខណៈសម្គាល់នៃជំងឺតពូជលើក្រូម៉ូសូមធម្មតានិងជំងឺតពូជជាប់នឹងភេទបានត្រឹមត្រូវហើយក៏អាចព័ត៌មានពីការបញ្ជូនជំងឺតពូជជាប់នឹងភេទទៅជំនាន់ក្រោយបានត្រឹមត្រូវចាឥឡូវអ្នកគូសូមរំលឹកមេរៀនខ្លះៗដែលយើងបានសិក្សាក្នុងចំណុចមុនណាសំណួរទី1តើសំណុំមូលគឺប្រូតេអ៊ីនអ៊ីស្តូនដែលរុំព័ទ្ធដោយមូលគឺ ADN ហៅថាអ្វីចាចម្លើយមាន4កនុយក្លីអូទីតខនុយក្លីអូភីឡាម៉ង់កនុយក្លីអូសូមនិងកនុយក្លីអិចចាចាំពុំគិតថាចម្លើយមួយណាដែលត្រឹមត្រូវចាចម្លើយត្រឹមត្រូវគឺចម្លើយកគឺនុយក្លីអូសូមដូចយើងឃើញក្នុងរូបភាពនេះហើយគឺនុយក្លីអូសូម1មានអង្កប់ចិត10ណានូម៉ែត្រដែលវាកើតឡើងពីប្រូតេអ៊ីនអ៊ីស្តូនមូលគូលនឹង ADN រុំពីរជុំនៅលើមូលគូលប្រូតេអ៊ីននោះសំណួរទី2នៅក្នុងមីតូសតើវគ្គណាដែលគេអាចមើលឃើញក្រូម៉ូសូមច្បាស់ជាងគេចាអញ្ចឹងចម្លើយមាន4កប្រូផាសខមេតាផាសកអាណាផាសនិងខតេឡូផាសចាអញ្ចឹងចម្លើយមួយណាដែលត្រឹមត្រូវចាចម្លើយត្រឹមត្រូវគឺចម្លើយខគឺមេតាផាសជាវគ្គទី2របស់មីតូសដែលយើងដឹងថាវគ្គនេះគឺក្រូម៉ូសូមមកតម្រៀបគ្នានៅផ្ទៃកណ្ដាលកោសិកាដែលយើងហៅថាផ្លាកអេក្វាទ័រឬក៏បន្ទះអេក្វាទ័រហើយនៅពេលនោះដែរគឺក្រូម៉ូសូមមួយមានក្រូម៉ូទីត12ដែលជាលទ្ធផលបានមកពីការស្វែងម្លងទ្វេ ADN នៅក្នុងចន្លោះវគ្គសំណួរទី3តើកម៉ាត់ឈ្មោះរបស់មនុស្សមានប៉ុន្មានប្រភេទចាអញ្ចឹងវាមានចម្លើយ4កមានមួយប្រភេទគឺ X ខមាន2គឺ X និង Z កមាន2ប្រភេទគឺ XX និង XY ខមាន2ប្រភេទគឺ X និង Y ចាអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាចម្លើយមួយណាដែលត្រឹមត្រូវចាអញ្ចឹងចម្លើយត្រឹមត្រូវគឺចម្លើយហឺគឺមាន2គឺ x និង y ចាដូចយើងឃើញហើយគឺឪពុកឬក៏មនុស្សប្រុសហ្នឹងគឺមានក្រូម៉ូសូមភេទជា xy អញ្ចឹងគាត់អាចផលិតកាម៉ែតបាន2បែបតាមរយៈដំណើរមេយោសជា x និងកាម៉ែត y អញ្ចឹងកាម៉ែតរបស់មនុស្សប្រុសគឺមាន2តែចំណែកមនុស្សស្រីគឺមានកាម៉ែតតែមួយប្រភេទទេគឺកាម៉ែត x សំណួរទី4ចំពោះមនុស្សតើការកំណត់ភេទរបស់កូនអាស្រ័យទៅលើអ្វីចាអញ្ចឹងចម្លើយមាន4កការបូមយកឈាមទៅពិនិត្យខការយោទិបរបស់មនុស្សកស្ពែម៉ូតូស្អ៊ីតនិងខកម្មាត់ញីនិងកម្មាត់ឈ្មោលចាអញ្ចឹងពុំគិតថាចម្លើយមួយណាដែលត្រឹមត្រូវចាអញ្ចឹងចម្លើយត្រឹមត្រូវគឺចម្លើយកគឺស្ពែម៉ូតូស្អ៊ីតយើងបន្តមើលរូបភាពទាំងអស់នេះឡើងវិញយើងឃើញថាស្ពែម៉ូតូស្អ៊ីតគឺមាន2ប្រភេទមែនទេគឺស្ពែម X និងស្ពែម Y ចាអញ្ចឹងនៅពេលបង្កកំណើតនៅពេលដែលស្ពែម X នេះវាទៅជួបជាមួយនឹង ovule X វានឹងបង្កើតបានជា zygote XX នោះនឹងបង្កើតទៅជាភេទស្រីមែនទេនឹងលូតលាស់ទៅជាភេទស្រីប៉ុន្តែបើសិនបើ spermatozoite ទៅជា sperm Y វិញនៅពេលដែលវាជួបជាមួយនឹង ovule X វានឹងបង្កើតបានជា zygote XY ដែលនឹងលូតលាស់ទៅជាភេទប្រុសអញ្ចឹងយើងឃើញថាភេទរបស់កូនគឺអាស្រ័យទៅលើ spermatozoite ណាដែលជាអ្នកកំណត់សំណួរទី5តើយើងកំណត់លក្ខណៈពណ៌ភ្នែករបស់ទ្រសុភាស្ថិតនៅលើក្រូម៉ូសូមវ័យចាអញ្ចឹងអ្នកគូមានចម្លើយ4កក្រូម៉ូសូមភេទ Y ខក្រូម៉ូសូមភេទ X កក្រូម៉ូសូមភេទ XY និងខក្រូម៉ូសូមភេទ XX ចាអញ្ចឹងទាំងអស់នេះគេថាចម្លើយមួយណាដែលត្រឹមត្រូវចាចម្លើយត្រឹមត្រូវគឺចម្លើយខគឺក្រូម៉ូសូមភេទ X ចាដូចយើងបានសិក្សារួចមកហើយអំពីការបង្កាត់ទ្រសុភាពរបស់លោកម៉ូហ្គង់ដែលចុងក្រោយតាមរយៈលទ្ធផលរបស់គាត់ហ្នឹងគឺគាត់បង្ហាញថាចានកំណត់ពណ៌ភ្នែករបស់ទ្រសុភាពគឺមិនស្ថិតនៅលើក្រូម៉ូសូម Y ទេគឺស្ថិតនៅលើក្រូម៉ូសូមភេទ X តែម្ដងចាអញ្ចឹងសម្រាប់សំណួររំលឹកមេរៀននៅក្នុងខ្លឹមសារលើកមុនគឺបញ្ចប់តែប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងចូលខ្លឹមសារចំណុចថ្មីតែម្ដងណាគឺនិយាយអំពីជំងឺតពូជចាគឺចំណុចទី3អញ្ចឹងសំណួរសុខថាតើជំងឺតពូជជាអ្វីជំងឺតពូជជាជំងឺដែលបណ្ដាលមកពីហ្សែនឬក្រូម៉ូសូមដែលចម្លងទៅជំនាន់ក្រោយតាមរយៈក្រូម៉ូសូមដែលអាចជាក្រូម៉ូសូមភេទឬក៏ក្រូម៉ូសូមធម្មតាចាអញ្ចឹងជំងឺតពូជត្រូវបានគេចែកចេញជា2គឺជំងឺតពូជនៅលើក្រូម៉ូសូមធម្មតានិងជំងឺតពូជជាប់នឹងភេទហើយក្នុងនោះដែរជំងឺតពូជនៅលើក្រូម៉ូសូមធម្មតានឹងគេចែកជា2ទៀតគឺជំងឺតពូជលក្ខណៈអន់និងជំងឺតពូជលក្ខណៈលុប
đại chủng ngư topui lại cái nào ăn miên chủng ngư đôi chia chủng ngư phượt đang chủng ngư cầu thắng rồi ai chủng ngư topui lại cái nào lốc cứ miên chủng ngư cầu rầy hàng tình tòng chả bây giờ cái này mới chủng ngư topui chọn nòng phê với cứ dân khơi tham miên chủng ngư bấy đại dân nòng sắc xá cứ chủng ngư mì nhiều bát tí chủng ngư chim cọp có đang chủng ngư người nghịch bùa chả chớng lời chia đồng bóng dân chập đào sắc xá vì chủng đội thì bài trình mới cứ chủng ngư topui lưu chromosome thông đà hơi chủng đội đồng bóng cứ dân lược dốc chủng ngư topui lại cái nào ăn chả lấy xong cái lệnh mơ rụp hiện niềm thịt sấn cứ nhiều phí karyotip mình nhé để dân bàn sắc xa vì không chụm này không xa đá mê riêng mà hỏi chẳng chẳng dân khơi nhé tha không karyotip bầm nữ dân cứ chẳng bỏ chẳng sách cứ mình phải bay cu chromosome hay không lúc mà phải bị cu cứ chỉ ô tô giống được gọi là hạt chromosome thông đa nhưng mà cu thì chỉ chromosome phê được gọi là hạt hetero chromosome hay chủng ngữ top bụi nơi lớp chromosome thông đa đại dương ra sắc xa này cứ chỉ chủng ngữ top bụi nơi lớp chromosome chẳng phải bị cu này nó chẳng được pro chẳng được sợi chúng này có những cái dương sắc xa tại từ lứa lạc nạ on tế nè dương đang hát tha chủng ngữ top bụi lạc nạ on cứ miên phí cứ chủng ngữ phước nâng chủng ngữ cầu thằng chẳng chẳng là dương dọc chủng ngữ phước mà sắc xa muốn chủng ngữ phước bần đa mọc bị ở vật tử miên này chết qua melanin đại phát cam sử dụng melanin từ tập ban rèn sẽ đỡ ở vật tử miên này ăn gì mùi nhận đại miên chủng ngữ phước cứ quạt miên bài so đôi tự đỏ cố sọ quạt qua so được có tùng đánh phiếu bất sợi phế qua cổ láp đại dương ảnh mưa khơi sẽ tọt cầu để hàng không bán hai chiếc sẽ cứ quạt chanh nhưng vừa lưới thứ ngày quạt này bạc phế ở mưa khơi vừa lưới thứ ngày thom đà bạc này thom thom bán thế chiếc sẽ bay bạc con cứ nghi nâng cao chừng người mà hari buộc ở miền chuyện melanin nâng tỷ hai dương bán sắc sái tha melanin cứ tập ban lợi lặng đó con sẽ cả bạc dương để cà phê bạc dương bị cả mà dù vì trong bọn miền chiếc quạt melanin nâng tế cứ vì nghi phải chôm nâng cả mà dù vì nè hả chẳng chủng ngư phượng nên chủng ngư cầu thắng cứ lệch lang tại không cả này homozygote on miền tha ở vùng mà đai chỉ heterozygote và quạt miền là lát on muối cứ quạt cao chủng ngư nâng tề phần tai quạt đằng miền là đặc biệt bằng cao côn đại miền chủng ngư phượng được cầu thắng nó mà phải làm việc rồi chẳng phải sân bà cua xa muối miền rèn cầm nọt chủng ngư nỉ cả điều cao là việc bom ôn chỉ đồn muối cứ ai thua miền lệch lang nên chủng ngư càng đại khổ chẳng chắc nhưng cái lệch mong nông trang vùng sao lý ní đại khơi miền buôn chủng đoàn chúng chúng đoàn tìm mối dân khơi miền xây nhà có hòm mùi mới nấy cứ nằm được xây nó nhà riêng cái buồn trường nấy cứ chiêm được pro bảo vì miền mùi hay miền phò có hòm nấy cứ được có trường phò có hòm nấy cứ nằm ở miền trung ngư chẳng chẳng chúng đoàn tìm mối khơi tha mặt đáy cứ cả trung ngư ta nên chúng đoàn tìm bì miền hạt cầu mặt quát tụi bay được cả trung ngư nào cả đó có miền trung ngư đáy nên chúng đoàn tìm bấy có miền khơi trung ngư đáy ta nên chúng đoàn thì bấy miền ca đẹp ca đặc biệt bao ông chỉ đồn mùi nhưng khi anh thả câu là bao quạt từng pi nữa đấy cứ miền lệch lang này chủng người cứ câu thì buôn nên câu thì vẫn qua liền chả chẳng hay cứ bằng hai thả ca đẹp ca đặc biệt bao ông chỉ đồn mùi nó cứ ai bằng ca ở miền ca lệch lang này chủng người tập bụi lại cái nào đi chờn giống những tang á chị ở lại cầm nọ lại cái nào thầm đá cứ miền chủng người thế hay à tôi chị ở lại cầm nọ chủng người tập bụi lại cái nào ăn chả chẳng đã bay an rồi có phương cách bằng cách này ở căn tài nghệ số này của ở dùng mơ nhà sầm cò mơ chùm nuôn đại dương thời squat cứ nhà mưu hay qua cả chỗ nó cứ chìm được sợi để chia thỏm đá bên chùm người nước tế nhà cà rế qua khe nó cứ chìm được pro để chia nhà riêng mưu qua cạm phơi nó cứ được sợi để bên chùm ngữ nhà riêng cà rế hay qua cạm phơi nó cứ được pro bên chùm ngữ nhà mưu hai miền bẹ cần đá bò cá chuối cứ chìm được sợi tục rèn cầm nọt chừng ngứ cọt miệng ở miền chừng ngứ tê phần tác cọt miệng tục rèn cầm nọt chừng ngứ nụ hai riêng cà rế miền khi bẹ cần đá ấy cứ chìm được pro đẹp tục rèn cầm nọt chừng ngứ tại cọt miền chừng ngứ tê nhé trả lời những nghĩa mơ krusa thằng pin này nhé đại krusa thì mỗi cứ miền đấy chia thầm đá nằm một bồn trừ tại krusa thì pin vẫn cứ đây chứ một bồn chia thầm đá chẳng nói về đại cọt miền cốn krusa thì mỗi cứ cọt ở bậc cao cầu mình nhận đại miến tục sàn cầm nọ trường ngữ bên tai cầu sàn tức cứ miền trường ngữ tỷ hai cầu sàn này có đôi khi đá cứ miền cầu pin nhé đại cầu mũi cứ chia thầm đá nâng cầu mới tiết miền tục sàn cầm nọ trường ngữ tai mình trừ tỷ hai nơi đại cầu nâng cầu sàn thằng pin này đẹp ca chỉ mũi kia cứ cầu đại miền tục sàn cầm nọ trường ngữ đôi khi này đi chụp khi tới cứ quạt nắng bậc cao bàn cầu đại miến ca trường ngữ tai đó cứ một phải làm việc rồi hai cầu sàn tiếp cứ tục sàn cầm nọ trường ngữ hai sẽ phải rồi nâng cầu mình tiết chia thầm đá vài trăm vẹt rồi chả dân xâm hiệp chứng ngữ top bụi lạc nạ ổn ý cứ lịch lãng tại khăn ông lạc cạn lấy đá ôm mô xin gồm lạc nạ ổn tê tư lịch chảnh màu và sân chí miên à lại lúc nơi chung môi mũi cứ ọt cao chứng ngữ tê kron tạp tốc xèn cơ nọt chứng ngữ tạp bằng nọ
Chả lấy chỗ đó chúng mình khó cứ chúng người to bụi lại cả nạn lục chả chứ chúng người đại dương năng lực dùng sắc sắc cứ chúng người cầu rễ hoàng tình tông đại chúng người nít định là nơi chúng bụi ai cả đại miền sơn cầm nót chúng người nơi ở dụ praha chia sai sập chín năm chẳng bị không mấy mà cứ thò mặt đá để chúng ta đòi dụ sai sập chín năm tự lịch là nơi ở cả đại chúng người đi đây là cả đại chúng người miền đôi chia cho là khó phải cái đấy nơi miền khu ba tuần sáu đại nọ ở miền ca tròn trăm thò chót nâng ra hồ tự đò miền bị cò chờ đợi xem hiệp chứng cứ cơ hội tinh tông cư việc cả láng đòi mò bị cả khôi khát này nơi rốn đưa con dịch cả bật sát nâng nông sát thiệp bật phai bà cô bà chìm xét cư đồng bón xong rộp xong rùa cho lần ná tèm đòn nhưng khơi nông rụp hiệp đi hái đài ní cư chia khu thỏ mặt đá ní cư chia khu cơ bà bà nẹ cao chứng cứ cơ hội tinh tông nhưng khơi tha này xong bọ này khu cơ bà cư sát thiệp bật phai nâng cư bạc bò ngay nâng nông khu cơ bà mùi nín nát cư vì ọt miền tiệt tỷ chàng chẳng bật sân bà cổ xa nị miền ở bộc rưu cò mặt đáy đài miền chung ngữ miền thầm mặt nẹ thế ná chẳng chân nón con cứ ai mình cũng nặng 20% nâng cao cho người đi tạm đòn chẳng dân mà mời cặp chân tốt đòi cặp bằng cặp chẳng chẳng dân tăng xế chia ở lại cầm nọt cho người cơ rời hòng tình tống tại chỉ lạc nạ lúc nâng ở sau anh tôi nít chia ở lại cầm nọt lạc nạ thòm đá rồi có dân hai thay lạc nạ on chẳng dân bằng to mà mời cặp bằng cặp tham tiết hay dân miền sinh nhà xâm quả một chùm nguồn đại sử điên xâm quả cà phê chùm nọt môn đá tại dân bắt đầu thà vô cảm bơ riêng muốn cứ chìm được xây để chia vĩnh nhá hay nâng cảm bơ riêng cà rề nít cứ chìm được bao chia chấm nay ai thì nhà mú rồi có thì nhà chung riêng cà rề nắng miền po này lớn nắng cứ chia được xây được cầm được bao đá miền chung ngữ thèm đòn tụ bay chia etrosico cả đời tụ bay chia miền tây cả đời nít có chia mình được xây được cầm được bao đá miền chung ngữ đài chẳng dừng đó ngay thà bảo sân chia xe thông rồi có xe thông ẩn tôi nít cứ miền hạ quận miền chung ngữ ấy nhá và thà anh tôi chăm nó cứ viên chủng người tệ chẳng chẳng là lấy dương mà mờ cảm cảm chẳng là nông krosa pi đã đá krosa ti mũi nít cứ miên mình nhẹ cao chủng người nè có chị etrosigot mình thấy còn cao chủng người tạm đòn nát phù biết nơi lư ở lại lục chẳng biết thở được cao chủng người đằng ngày hay chẳng có được cao chủng mũi nề nè đá ở bên chủng người tệ cứ thòm đá nông krosa này vẫn cứ được pro chia thòm đá tạm được lấy vẫn cứ có bên chủng người chẳng chăm tha chừng người nít to tại dụ sai được năm tôi về lấy làng chắc nó về dụ đọc một page năm ấy cứ thầm mà đà đôi dương đôi kia đôi ảnh chẳng nhé chẳng chắc có ba điều ca cho mỗi người tới cô và cả con đại nên chỉ nói tìm mối cứ khơi thác cô tìm mối cứ miên con đó từ pin nhẹ đại ca chừng người tạm đòn nó cứ miên tục rèn là chừng người mua không lắm cứ miên chừng người tạm đòn hay nâng con chía mình nhẹ từ lâu mới cô sa tìm pin vẫn cứ gọi miên con pin nhẹ hay con pin nhẹ nó cứ miên nhẹ con mình nhẹ cứ ca chừng người tạm đòn hay nâng con nhẹ tức cứ miên chừng người tì chúng tôi cứ tới cứ mà mát và hai chị hát sape rồi nhá này cả chủng ngữ được gọi bệnh chung chủng ngữ ở cồn là chủng đoàn cày và đó là mới chủng đoàn tp và sân bà cô nó không cô sa tìm muối nè được ca chủng muối cô nó không cô sa tp nè là chủng đoàn tìm muối nè chương kênh ta bộ quát cứ sắp tới cả chủng ngữ được nè nhá nâng bậc cả cồn đá miền chủng ngữ chất sập ram bị rồi ta hỏi cứ áp chủng ngữ tạm phải ram bị rồi thì chứ những anh dạy bàn ta chủng ngữ cờ đại học tinh tông cứ chia chủng ngữ đại thật nơi lứa hay là lục chả cứ cầm nặng đói cầm một xuống thòng đá tay tên nơi lưỡi lạc nặng lục chẳng hãy ban chỉ vì cả là nơi cầm chùm nón chẳng ngọt mình miên rùm lón chùm nón nào mùi tề áo tài miên nhẹ nam nhẹ cao chùm người đứng cứ chùm nón cao đằng tài miên nhẹ cao chùm người hay ở đôi nơi không cả lấy chùm người phượt được co chùm người co thật lòng tề chả lấy dương mơ cho chùm nạch tì bà chị biết cứ chùm người to bút chọp nặng phệt chả ta vậy ta chỉ chùm người to bút chọp nặng phệt chẳng biết chỉ chùm người đại cao nơi lưỡi cầm một xuống phệt ta mà dạng đầm nó bút chạ toang nặng phệt hai phía trán cứ cao từ lưng được pro nâng miên tay tuyết nâng lưng được sậy trả chung ngữ to phu chụp nâng phép cứ miên bấy chung ngữ đại dương trời sắc sáng cứ chung ngữ mình nhiều bát tí chung ngữ chiêm cọ cọ nâng chung ngữ ngừng ngật bùa trả chẳng ở vậy tới chia chung ngữ mình nhiều bát tí trả chung ngữ mình nhiều bát tí nó cứ cao lắng nư ở cổ má đại miên dụ chập vì pi chăm lắng tới đại miên sinh nhà được gọi cả sầm có được chia đầm nặng ý ý được gọi đa đua những nhộp dị đàm hơi bắt đầu máu nở dự đọc từ đầu pi chín năm cứ cây khơi thà sạch đồng bọc cốt can để cho sói nâng rồi hộ đồ thân nặng mình ai đá bàn to mình tiết nở dùng pi chín năm cứ sạch đồng bọc trúng được luộc mình bọc đấy để vợ con bị bạo đọc bằng hám hơi nâng ai bàn đài sắp nơi nông vị nông tạm đòn chả lấy cho đây chúng mình khó cứ chừng người chiêm cọ cọ giống ta chừng người đi cà lăng nhà định địch chả chính chừng người đi cứ cà miên ta chừng buông được pro hơi chiêm bọn này chừng người cứ mình đôi chiêm thầm đá thế cứ bị cọ té đòi con tay miên được bu bình tinh tuyết bên đây còn là một đại tinh tuyết cứ ai bình đại quật hồ chiếm rồi cột nặng thun ngồi tạm đòn đòi sao tài cả bằng chiếm nó tràn về cứ chiếm nó hộ chụp là hột đấy
hay cả tá này cứ vấn đề mà bị công vác sát thiết để chăm bay chăm rạp rạp cam nên đầm nào cầm nọ chìm để dưỡng khơi nông rụp hiệp này hay là sân bà đại nơi khẳng cao đấy bài bà dưỡng cứ dưỡng ảnh mơ khơi chìm nâng hồ chìm bằng cao vấn tác bà nơi khẳng nông chẳng rừng có nông bài bà dưỡng để dưỡng đại dưỡng sai chìm nâng cái nào mùi nâng á cứ mình đi tha dưỡng ọt đông thả vì mình chìm chảy máu chẳng vì còn thu ở cái nâng hào thông tờ yên tờ chả chẳng xâm nhập chúng ngưỡng nít cà phê xoài mất cứ ai sạp bàn phố ấy ở trên đường hộ ở việc luôn tạm đồng còn là mình được bộ tịch tuổi tệ vấn đề lấy cái ai chịu ba bán đòi cá chạy nơi xa thiệt thầm rong trên vị chiêm đó ở bò nẹ đại miền sông thầm đá nó cứ cái tiền trên vị nẹ đại miền sông thầm đá máu chẳng kê do tất chạy tạo ở nẹ đại miền chúng ngưỡng tàng lục cà chịu bán cứ ai tâm rồi biết chỉ tham lếp được có chỉ việc tham chạy chẳng tới nó cho mà đó chúng ngưỡng mới chắc cứ chúng ngưỡng ngật qua được có cái hạ thạc đá tồn đi chả chừng ngư ngật po này cứ chỉ chừng ngư to bụi đại mình ai nhẹ phía khóc nỉ rồi viêm po cỏ hóm nông po bảy to bàn tề mình tái ta thiết bất mình mẹ miền tài mui và phê đăng tề cứ miền chờ nộp phê trên đăng tiệt kha cứ mình ai nhẹ po lương nông po bảy to rồi còn mình ai nhẹ po lương nông po cỏ hóm bàn tề chả mình tái nông cầm sa mê rin bảo chứng cứ dừng sắc xa tài lứ chừng ngư to bụi đại mình ai nhẹ po cỏ hóm nông bảy to bàn hay chừng ngư đi đá cứ miền tràn những cái nông chừng nào chừng ngư người ngật qua xem tiền đó, ừ vì miền là họ đào từ cá sấu rồi ta cho người này, chả đối với khơi hết không rupee đấy, cứ nè đại miền cũng hơi thầm ná, cứ cất khơi fly chơi cột bò, chấm rong bò bẹp này ai, bò cỏ hóm khơi đang học bò cỏ hóm, bò lương đang học bò lương, bò bày tòng đang bò bày tòng, phần tai sầm nhập, nè đại miền cho người ngật qua mới cứ cất khơi bò từng ao nắng, mình ai bàn chay thì thả bò nắng bò hóm, bò ná cứ chỉ bò bảy bày tòng, chả, chẳng lấy những chỗ đó chấm này khó, đặc biệt bình chun chấm ngứ tiếng bảy, chả. Sẽn cầm nót chung ngữ chiêm cọ cọ nâng chung ngữ mình nhớ bát tít cứ chia sẻ on vì pro pong đá miền lạc nạ thòm đá ai miền câu này miền chung ngữ tiếng pí miền đặc biệt mình chun được khnì cứ chung ngữ tiếng nick cả miền tây chung buồn được pro ở phố miền chung ngữ mình chun chung ngữ nick tờ con pro tê tái con sẽ đại miền chung ngữ ai mình chun ngữ nick tờ con pro bạc luôn bàn chắc là dương vẫn to nghị mà mưa thà rằng phong sao lý buồn ít đại dương khơi thà mà đái quận miền sẽ chung ngữ nè hai ở bốc miên chủng ngữ tể cứ chia thòm đà chẳng sọc máu cứ chẳng đây bốn cọ miên chủng ngữ nâng tể phần tác còn tại mặt đáy cọ miên rèn cầm nọt chủng ngữ đã cọ tranh chia chủng ngữ đường màu tể đời xa tay biết chia rèn on nhé chả chấm lại bốc vẫn cứ miên chủng ngữ tể chẳng chromosome phết để bỏ cọ cứ ếch vái chấm lại chromosome phết bằng đáy cứ ếch ếch hai miên tục ở lại ở môi nâng đẹp bằng cọ chủng ngữ nâng chả chẳng nó phải được cọ đẹp ca chủng ngữ nhất cọ bán côn chủng ngữ bùn nhẹ để dừng khơi hồ rupee này hết chẳng chẳng con sợi nâng con pro vì nè cứ miền chủng ngữ tệ nhưng khởi nhất cứ tụ bán chromosome X đại bên chun pin mặt đại nâng bọc màu này cứ mình men chia chromosome để miền dài của chủng ngữ tệ chả đối khi này con pro này hiện tại mặt đại này có ba bên chun chromosome phết đại miền dài của chủng ngữ nước mỗi tờ áo con sợi bọc cọt mà nè hai bọc có ba bên chun sẽ được có chromosome mỗi tạo con sợi bằng cột chẳng cột bằng cả bàn con sợi mình đã tiết mình tách con sợi nó cứ miên sẹn cầm nọt chừng ngứ mà phải làm vậy rồi chấm nay ai con pro nhẹ tiết đại cả miên chừng ngứ thèm đó cứ cột từ tụ bán chromosome đại miên sẹn cầm nọt chừng ngứ nước pin mặt đại bằng cột hai nấng chromosome phết vải bìa bọc màu chẳng dừng khơi nhất ha sẽ nít thập bàn mình chun pin mặt đại tạo con pro chúng lấy những chỗ ở chấm định ngớ cứ bấm nọ trái tám chromosome số nốt số thai rồi ban chia chủng ngữ hàng lứa tra ơn miền tây chấm buồn được pro chả chẳng bảo san chia dành cùng nọ chủng ngữ chẳng nên nơi lứa autosome được có chromosome thầm đá kia tha chủng ngữ nên nâng cao miền chẳng phê chẳng pi tạm đong cứ không sao mà smart nhiệt miền hà chẳng say chẳng pro cứ ăn cao chủng ngữ đi tạm đong mình tái việc cao tài lương được pro tra ơn chủng ngữ say chẳng kia kia tha cứ dành cùng nọ chủng ngữ nên mình thật là lứa autosome tê há có mình thật là lứa chromosome vài đài chúng bảo tam trang phong sao lý cứ phục mình ban mình chun chừng người đi tới côn bọc cọt tê cái ai san than thác rèn của nó chừng người đi chia rèn on thật là lớp chromosome hết ích miên là lớp chromosome vài tê bảo rõ miên chromosome ích vài chúng bọc cọt miên là lại cầm nọ chừng người tại muối miên hạt cọt nâng cao chừng người nụ hại nhé rồi em nói say vĩnh cao chừng người đi bán lưu tra tại cọt miên là lại on cầm nọ chừng người chẳng pì chả chấm bôi nề ri đặc miên chừng người tái cọt ai chị heterozygote chúng mình hay có mẹ lại mỗi cầm nọ chung ngữ đến nên nơi này ai bình chun chung ngữ được ta con bỏ cọt bàn chẳng con pro từ tua chromosome phết ích tìm đái nâng chromosome vái bịa phục chẳng đối với con pro cao chung ngữ từ tua dài cầm nọ chung ngữ ích tìm đái
Chà, ưu tiêu hóa cho người nghịch bùa. Chẳng những tăng đi thống chỉ ở lại cầm nọt lại cả nạ cầm hình thông mà đá, nâng đi tốt chỉ ở lại cầm nọt cho người nghịch bùa. Chà, chẳng là dương mà sắc xa cả bình chốn cho người tập bụi cho đồng phê đại dương dễ bị chừng nghịch bùa ngọt như thế. Chà, không cả này thì mỗi những người mà đá tục xem cho người nâng ở bốc chi thông đá. Chẳng cái ai xe xin tiếp mà đá thả ích đi thống, ích đi tốt, nâng ở bốc cứ ích đi thống vài. Lấy dương mơ là tập hòa nông tràng bùi này ngọt như thế. Chú khăn lớn cứ chia cầm mẹp chú mô đại bàn mọc vì bốc cứ ếch đi thấm nông vài. Chú này chú khăn cớ cứ ếch đi thấm ếch đi tối cứ chia cầm mẹp nhì bàn mọc vì mệt đài. Chẳng nông bê đại cầm mẹp nhì chú chú mùi cầm mẹp chú mô ếch đi thấm nông phí. Cứ bán ếch đi thấm nông phí. Hà ếch đi thấm thì tôi chú chú mùi nông vài nông bàn để chia ếch đi thấm vài. Hà chú khăn cớ cứ chẳng đá ếch đi tối chú nông ếch đi thấm cứ bán ếch đi thấm ếch đi tối. Để sao tại sao đi thấm đã là lúc dừng sẽ được hàng một vĩnh. Hai ít đi tới chụp cho mình nâng vái nhưng bạn ít đi tới vài chẳng những mưa là đập hóa khuyên thạc con trời ní cứ chia mà phải bằng phía rối. Ai con bro ní có chia đá mà phải bằng phía rối đá. Đặc biệt hàng cỏ cứ con trời ní cứ tục xèn cho ngư. Thầy có chư tí lắm còn là có mình tục xèn của nó chứ đôi mẹ đai có chẳng chẳng mà phải bằng phía rối đá. Chẳng lại ai con bro mô tiết ní cứ chia con bro đại ca cho ngư ngật bò tầm đó cứ phải bằng phía rối. Chẳng cả này thì mỗi con bro có mình cho ngư ngật bò đá. Cảm này tìm phí cư mặt đá chỉ ôm một sự cốt lạc nạ thông mặt đá nâng ở bốc mình chung ngư. Chẳng chẳng lây dân mớ sẽ nửa tiết bọc quạt chẳng mặt đá cư ếch đi thông ếch đi thông. Nâng ở bốc cư ếch đi tốt vài. Lây dân mớ là đập hòn hông tràng bùi này ngọt nghề chà. Mặt đá chỉ ôm một sự cốt chẳng gọp lật cả mạng bàn tầm mặt bài tới cư ếch đi thông. Chẳng này ở bốc cư lật cả mạng bị bài cư ếch đi tốt nâng vài. Chẳng nửa phê ếch đi thông chụp nâng ếch đi tốt cư bàn ếch đi thông ếch đi tốt. Đài chỉ còn sấy tốt xèn của nó chung ngư hai sắp rồi. Chúng ta ai đi thăm mình chụp nông vái cứ bán ai đi thăm vái tại chỉ còn pro cứ chia mình chụp người tệ. Chả phải to mà mưa cạn này thì bắt được chụp cạn này trong cào đại mà đái tục xèn của nó chụp ngứa nâng ở bốc mình chụp ngứa. Giống như anh xây dựng thì bàn thà mà đái cứ ai đi thăm ai đi tối nâng ở bốc cứ ai đi tối vài. Chả lấy những mưa là được phong nông trang bồi này ngọt nía. Chả nó về đây cả bạn nhị bằng đái nè chụp cho mình nâng cả bạn muốn ai đi tối đấy cứ bán ai đi thăm ai đi tối. Hay ếch đi thông bò mà đài nếu chụp từng vái bạn chỉ ếch đi thông vài. Ếch đi tôi nên chụp mỗi đi tôi bạn ếch đi tôi chẳng phí tạm đón. Hay ếch đi tôi nên chụp chụp từng vài hàng lớn nếu bạn để chỉ ếch đi tôi vài. Chẳng là tập hóa khuyên thạc con sấy cứ mềm tốc xèn cầm nọt chừng ngư phải phạm bởi rối. Hay con bảo vĩnh cứ chia mềm chừng ngư tế phải phạm bởi rối đá. Chúng là ai con sấy hàng cao nếu cứ cao chừng ngư ngật qua tạm đón phải phạm bởi rối. Hay nâng mùi tiết cứ con bảo cao chừng ngật qua phải phạm bởi rối. Bên tai chỉ tu tới xem ra chừng người ngật quá nhưng ai khác khơi miên á bên tai xem ra chừng người chim cọ cọ vẫn cứ nãy chừng người đại chỉ còn thấy cứ slap tạm đóng tạm biệt nữa với âm bị giọng mầm lè chả cho những khi nào không chừng nào bay cả nấy miên cả nấy pi hai đại được pro cả chừng người nữa hay miên tạm mà cả nấy thế đại được sợi ai cả chừng người cứ được nóng về đại được sợi từ tua lại ăn chẳng pi tạm đóng nữa pi bọc phong bìm đại phong chả cho sợi cả chừng người không xem mà tay chim bự đỏ tê nữa. Hay được bạn về mình chẳng cứ cái cầm rõ cái trái để mình chừng người chim cọ cọ nè phù cọt nắng sập nó với em bây giờ. Xem là làm sao mới đến cứ bên chóp thầm phần nắng chẳng này khu cầm miền sầm nuôi lật lắc lắc đam bay lật lật dương lặng về nhá. Ta sầm nuôi tim môi ta chừng người tao pu chia vậy chả chẳng tại ở niệm mắt ta chừng người tao pu chia vậy. Tại chừng người tao pu chia chừng người đã cầm nọ đôi sen đã chừng lòng tôi chừng lòng cõi tam địa cầm mai chả. Nói tiếp vì ta mỗi năm mình men chỉ chừng người tao pu lơ chromosome thầm đà chẳng chẳng cùng mình chừng loại bốn. Có chung người có thlóng, có chung người phước, có chung người có rời hông tinh tông, nâng có chung người chim cọ cọ. Nhưng chẳng, phần phần kết thật chung lời với nó là trầm trớ. Chà chung lời tới trầm trớ cứ chung lời khờ, cứ chung người chim cọ cọ. Điền khờ nhái tha chung người chim cọ cọ cứ thật hông chung người tỏ bối chụp nâng phết, mà hình thật hông chung người tỏ bối lực rộng dùng thông đá tế. Tỏ, xung lời lệch bày, ta đô phép tiếp bằng hai nhạc bì vầy, nhưng khờ nhái, như khờ chia thả ràng bông sao lì mối đại bằng hai nhạc bì cả bằng chung người tỏ bối chà. Nhưng khó chung ngư tỏ bụi lạc nạ lúc. Cớ chung ngư tỏ bụi chuộp nâng phết. Khớ chung lại có nâng khó. Chà chẳng phân vân cất thả chung lại mình nát lại trầm trới. Chà chẳng chung lại trầm trới cứ chung lại. Có chung ngư tỏ bụi lạc nạ ổn. Để xa phụng bọt ái cứ miếm tục xèn cầm nọt chung ngư. Có ai cao chung ngư tê ná. Hơi có nâng bình chún xèn ổn tại ai côn mà nẹ. Chà chẳng côn cứ tu xèn ổn mỗi bia phúc nâng mỗi chất bì mà đài. Chẳng hát ban chữ côn pro. Ní, rồi có con trai cái đó ai đừng miên cao chung ngữ phải rồi. Số thứ bốn chung phu chung ngữ tập bôi là cái nào ăn 33 chị etrosico chung phu chung ngữ nút ta cà lịch lang này chung ngữ này chung nói cấu miên là cái nào đậm đầy chả chắc là cũng miên chung lại bốn co mình miên lịch lang tê tê nói chung nói cấu
អរគុណជួបគ្នាក្នុងវីដេអូក្រោយទៀតជម្រាបលា